Europe to Western Balkan Peninsula la jagate itu Bosnian Mountain namla ekta jaga exist kore. Aro scientist khan para itu jagate itu dangor rings khan discover kurise. Itu bi alag locations khante. According to locals, tai khan para believe kore ki itu rings khan to hoile Pannonian Sea era laga time la ase. Itu Pannonian Sea to hoile 10 million years agete exist kuri thagise. Aro legends khan para koi itu rings khan to hoile giants khan para use kuri thagise. Jitia tai khan past te earth te exist kuri thagise million years age. Hosalabi Baltimore country te ekta duita matha thakiala giant mummy exist kore. Aro itu mummy ke purchase kurichile Thomas Howard namla ekjon manu para year 1952 te. But before that itu giant mummy to hoile England te North Somers namla jagate thakise. Itu bi 45 years para. Aro after Thomas Howard para itu giant mummy ke purchase kuria pachote itu giant mummy to hoile Baltimore country te hi thaki jaise. Aro manu khan itya itu giant mummy ke kiman sabole ase mon dikina sabole pare. Hoile bi itu 12 feet lamba duita matha thakia giant to jitia zinda thakise. Utu time te to tai bishi aggressive thakise. Taila kahani shuru hoy 1673 laga year para. Itu giant ke originally discover kurichile Patagonia te. Ekta time te itu giant to South America aro Argentina la jungles khan te birai thagise. For human safety Spanish sailors khan para itu giant logote fight kurise. Itu giant to hoile bishi strong thagise koi. Hoile bi Spanish sailors khan para chalak kuri kina spear para itu giant ke murai dise. Aro itu fight te charjon sailors laga life bi jaise koi. Year 1973 te NASA khan para Arabella aro Anita namla duita spiders ke space te pataise. Itu sabole ki tai khan without gravity webs ke spin kuri kina banabole pare na nai. Alop din to luise but spiders khan para webs ke banai kina khatam kurise. Aro utu webs khan to earth te bana webs khan para bishi finer aro complex thagise. It means humans khan including insects khan bi gravity la situations khan ke sense kuribole pare. Interesting ase. Indonesia te Tano Toraja namla ekta island te agar kunba dat naulai kina thakia chutu infant bachala death hoi jay. Titia tatela manu khan inika gas khan te chenda kuri kina utu bacha khan la body ke itu gas khan la chenda khan te dhali kina rakhi de. Jinika time par hoi kina jay. Itu gas khan para bacha khan la body ke hoile observe kuri loi. Italy te Sicily namla jagate Rosalia Lombardo namla ekta 2 sal la chukri bacha pneumonia hoi kina 1920 la year te taila death hoise. To family members khan para special chemical para itu bacha ke mummified kurai kina perfectly preserved te itu kunba ekta jagate rakhi kina ase. Interesting la part to ki ase jane sunlight la shadows khan jitia bi itu coffin la glass ke chhoe utu time te itu bacha la chuku to hoile hili thake. Japan te Hamana Lake namla ekta nodi ase. Aru itu nodi to hoile one of the scariest place ase koi. Itu nodi te black figures khan pani te swim kuri kina thakia dikhe koi. Unlucky victims khan jun bi itu nodila area te thake utu black figures khan para victim ke pani te drag kuri kina loi jay. Aro utu black figures khan to utu manu khan la soul ase jun pani te dubi kina muri jay. Aro taila body ke bisari kina napai. United States te Missouri namla ekta jaga te Zombie Road namla ekta road exist kore. Aro itu rasta to Missouri te one of the most haunted jaga ase. During ratila time te itu rasta ke to bondhi rakhe. Kile kuile ekta time te junbi workers khan itu railroad banate kam kurise. Utu workers khan la dead body to hoile grave para olai kina itu rasta te birai kina thakia dikhe. Aro ghost sightings khan
পচা স্মেলস খান ডিউৰিং ৰাতিলা টাইমতে পাই থাকে আৰু ইটো ৰাস্তালা ওচৰ পৰা আহা যোৱা কৰা মানুহ খান পৰা পুৰানা টাইমলা মিউজিকছ খান বাজাই কিনা থাকিয়ালা আৱাজ খান শুনিবলে পাই থাকে কয় পুনেতে একটা জায়গা আছে বিমান নগৰ গংগাপুৰম সোসাইটি নামলা জায়গা পৰা আৰু ইটো জায়গাতে একটা মিডল এজ মানুহ একজনলা আত্মা বিৰায় ইটো সোসাইটিতে whenever occasions খান হয় উটো টাইমতে উটো আত্মাটো হইলে সোসাইটিতে হোৱা occasions খানতে হেল্প কৰে মানে হেল্পিং নেচাৰ টাইপলা আত্মা আছে তো মানুহ খান জিতাবি তাইকে দিখে অলপ ষ্ট্ৰেঞ্জ ফিল কৰে আৰু কোনোবা মানুহ তাইকে এপ্ৰ'চ কৰিবলৈ ইয়া কথা কৰিবলৈ যায় উটো আত্মাটো হইলে একদমছে ডিসিপিয়াৰ হৈ যায় মিষ্টেৰিয়াছলি পৰা